Nichigambwa ngo Mugisha Sedraka wa Kachindo Katerra akakwatagana na kampani mu Kampala erikweta Spice Farmers yabaguza vanilla kandi tiyikirizana na bakama bayo. Vanilla yabo bari kubereka ngo sente zero twahirize kupima bwabo muwazi bajangu network yayicanga canga umugarika kasese twagarukira kasese bajangu network yayicanga kurugobwe uguno mwaka gwa kashatu tujye tubanza abihinja abantu bagira nkwiha batwara vanilla yabo tabakareba gasente zabo okufite bwahati nibagira ngo bakatunga rone zemyoga kandi bwahati zibariyo mu maraka baguza vanilla sente zabura tuzama maraka twaguzizaza bito twasura bakumbaga mbina atiya usasidi yo tunakuye kubura sente kandi no kubura bibanza atiya kubona abana masumbi bakagombona bafitamo somesa abana bitu nati bakishoma n'amabanza gitwalire tukubahereza school fees nati batubanza n'abatumukanga tukaza umubyenyoga twaliya sente hati bariyumba turonda tukabura sente zo kugararayo bariyumba tuletanga tugarare sente zabo tutwakizibwa gishata katushashwiri cyo nitulira twino busasi abana bitu abamwe tiba kusoma bakakurugamu nebibanza abantu bakabiguza banga zikakoma abantu negishata cyo tubona ntwibuza bashaba bebembezi korgayo bakataho mu nshonga zabo nera nero kandi ecyanga saba omushakuru Museveni injanga mundu wa NRM ecyanga kusaba Museveni arutukayamba bataka abo mukaterera uba wetika yeye ari mitwanga natunge no bururu ari wangana bayamba ribere cha sente bameba briseri nakaseso kinji munonga kusanga government omusubuze exportal na iza assessor license kandi tukarega tunomuzibu tutunga agriculture officers wa district ari kumanya ngo turiya bayinje bavanira emisomo yona natweta tugizamu konga tustero muranga agriculture officer abara kutukuratirira ebizibu bitu y'abahinji obar kwetombe itera yayetwara ha polisi ya Katerra kandi yayangagamba honetwe nabwanyuma Honorable Katoto Muhammad umunyeshengero wa Katerra yagambira abantu aba kwenshongegera kumanyum State House kandi kuwekuza korwaho yamanyisa binjaba kwaguzire vanilla yaba kurindira polisi ya Katerra kurindekira kurataho hamwe no kongera gucondoza ejeshongera mu IGP namanyongo nuwatwire na reinforcement yuko tumushijo nuwe yakwasira umushijo gakamuteka rada kumara umwaka gori akashanika passport kushagu kutumugwasa sino jetesho nganje jetesho ngano jetesho nganje oyangera kumutera gisika osina baso jetesho nganje okaliyo ninteka teka ba member umuteriye no kumugambira umuntu iyo mutera gisika ngomaro wao kazi litulaba katika njogere mu Uganda buli omaki uliye kubanga fe tuli balimi barubirizi okitegera fe twasoma nze sijja kwogera oluzungu kubanga sasoma kakuta yagamba nti omuntu wa wasi kubanga yabesa wegwanga nze bwenyime ebirime byange egwanga lifunako emisoro buli kimu naye ekinsasa nnyo ekisinga kunkuba omutima nze kwe kugenda mu nimero nisula wabweru empewo n'enkuba esirini zinnuma kati nimala emyaka ebiri kuba emyaka ebiri nga nateka miliyoni 293 enkumi 2 nizo ziri kubanjibwa abinji 92 gasha kwashira aine hawa Sky TV agenshonga omurubirizi